hanga pē. ʻIo. ʻIo, ʻoku ke ʻosi kau tā ko ē. ʻOku ke ʻosi tā ko eni ke tau. Mālō. Loni. Tau mai foʻi tā ʻe ua. Tau he meʻa ai. Foʻi kamosi ka meʻa ai. ʻO ma ko tau se uli. Tā ua. ʻIo. Hoko pē ko e Miss Tonga ai, ē. Faʻiteliha pē, fai tangata. ʻAi ke ʻaho tā mo te. Siake he. Siake. Fai, mokopuna no Taufa mai le. Mau ma kole kia ko mau pau he hisitōlia ʻo Tonga, ua Filimisi ʻi Nuʻusila, pea ko ia ko teuteu, ko ia ʻoku topo he taʻu ni. Tala ka mele ʻofa meʻa ki ʻAositelēlia. ʻOku ta ʻasi ko pē kai. Thank you very much. Fakamolemole, ko Sofia. Switch, switch. Hello. Oh, thank you, Ron. You like that? Yeah, that's good. Hello. Miss Cleanliness. Moni mo mea si mai ni a mo toko tala faita. Fai tangata ia ʻa kua ʻa Taufa mai mo ka. Ko ia. Ko e fili Miss lahi eni. Mo hū mai leva. Yeah, I'm recording that video. Tuʻutuʻupou. Ko e mokopuna ʻa Taufa Maile, ko e tuofefine ia ʻo, ko e motuʻa ko Teta Faita. ʻA eni mau lotu ki he malumalu e fale ni, ko e toki ʻosi eni, ʻe mau ō mai mei Fisi talavou, pea ko e topu e ʻofefine Mōlia Tuʻutuʻupou, ʻa eni hoko eni. ʻOatu e fakamālō, hoko ka foʻi ʻāpele koula ia. Helena Floyd. Cinderella ia. Pea ko ia ʻoku ou fiefia lahi ai he ʻaho ni, he pō ni, ʻamanaki hengihengi, ʻamanaki tokonaki eni. ʻOku ou fiefia lahi, ko e ʻuhinga ko e mokopuna. ʻOku ia ko e ʻuhinga ko e fai tangata ai. Ko e fefine tamai, Ko ia Kalo, ē? ʻA ke hoko ia Mōlia Tuʻutuʻupou mo. Very good. Sai, tata vini. All right? Katnia! Katnia! Katnia, ʻoku ke ʻamu foʻi tā toko ua mo Teti. Lele vave. ʻAki mai ki vava mea ko e ʻofa ia. Yeah, what's everybody doing? Awa, mea ke mo ki vava. Kalo. Kalo. Fiefia he houa ko eni ke te fuofua tuku e fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻene ʻomai e faingamālie ko eni kiate au. Koeʻuhi ko e aʻusia mai ʻa e efiafi, ʻa e pongipongi ko eni. Pea ʻoku ʻoatu eni ʻa e fakamālō ki he fāmili hono kotoa. Kakalo pehē kia Meleʻofa, mo Taufa, pehē kia ʻIunisi mo ʻOfa koeʻuhi ko ʻena ako tauʻolunga, pea mo e faʻu fasi ʻa Tānaki Tatafu, Sione Siu mo e kau tā meʻa, pea pehē kia Losana Uepi, koeʻuhi ko ʻene Ko ʻene tuitui, mo ʻene tuitui fakaʻofoʻofa. Tau lava ʻo hā fakaʻofoʻofa ai. Pea ko ia ʻoku ʻoatu ʻene fakamālō ko eni kia Losana. Koeʻuhi ko ʻene tokoni kotoa pē. Pea ʻoatu ʻene fakamālō kia Hola mo Lusia koeʻuhi ko e ngaahi poupou fefeka naʻe fai pea mo e ngaahi tokoni kotoa pē. ʻOatu ʻene fakamālō. ʻIo. ʻOatu e fakamālō kia Tongotongo mo Nia. Koeʻuhi pē ko ʻena tokoni fakapaʻanga pea mo e ngaahi poupou ʻoku fai mai kiate au ʻi heʻeku kau he filimisi ko eni. Neongo naʻe ʻikai ke te kau he lau ka ʻoku te lave pē he fuofua fokotuʻu e kōmiti. ʻOku ʻoatu ʻene fakamālō kia Siaosi mo Kā, koeʻuhi ko ʻena ʻofa kotoa pē, mo ʻena tokoni, mālō hao, ʻe Kā hoʻo fakalava mai hao ko eni. Ko e misi ko eni ko e mālō pē. Pea ʻoku, ʻio, ʻoku ʻoatu ʻene fakamālō kia Toni mo Fina, koeʻuhi ko ʻena tokoni. Pea ʻoku te fiefia koeʻuhi ko e lahi ʻete faʻētangata. Pea ʻoku ʻoatu ʻene fakamālō kia Muli. Koeʻuhi. ʻOatu ʻene fakamālō kia Muli koeʻuhi ko ʻene tokoni kotoa pē fai mai kiate au. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku lahi ʻa e taimi naʻa talangataʻa ai kia Kalo. ʻOatu ʻene fakamolemole kia koe Kalo. Pea pehē kia Taufa. Mo kimoutolu kotoa pē mo Mele. Fakamālō kia Mele koeʻuhi ko ʻene tokoni kotoa pē naʻe fai mai kiate au. Tui pē ko e ʻaho fakafiefia eni koeʻuhi ko ʻene taʻeʻamanaki. Hafe hui pē. Kae kehe te fakafetaʻi pē te lave he ngaahi pale ko eni. Pea ʻoatu ʻene fakamālō kia koe Ron. Tokoni kotoa pē naʻa ke fai mai. Mo kimoutolu kotoa pē. ʻOku ʻoatu ʻene ʻofa kapau ʻoku ke, kia Luse mo Pātimi mo Taufa. Pea kia Naʻa mo e fānau hono kotoa, fanga mokopuna, Lesieli, Lesieli Lahi, mo Sēmisi. ʻOatu ʻene ʻofa kia koe Tiola. Pea kia kimoutolu kotoa pē ʻAositelēlia fāmili. ʻIo, ko Kalo eni talamai ʻoku ʻofa atu Folau. Pea mo Luse Siʻi mo Christmas. ʻIo, ʻoku ou tui ʻoku hoko eni. ʻOku ou monūʻia koeʻuhi ʻoku lahi e kakai naʻe, ke tautefito ki heʻeku fāmili tonu pē. Ke nau tokoni kotoa pē naʻe fai mai kiate au. Naʻe ʻikai ke u mei tuʻu he ʻaho ni ʻo maʻu e ngaahi pale ko eni ka koeʻuhi ko ʻenau tokoni kotoa pē. Pea ko ia ʻoku houngaʻia ai, pea u fiefia he houa ko eni ko ʻete fakamālō. Ko e ʻosi eni ʻa e misi pea ko e mau foki mai eni mei Mandalay, naʻe fai ʻi Niumaketi he pō 12 Falaite ʻaho ʻo Sune, 1992. Pea ʻio, ko e misi naʻa ku maʻu ko e Misi Tauʻolunga, pea mo e Miss Charity. Pea naʻa ku fakafofongaʻi e Paradise Cruises ko e kautaha vaka pē. Pea ko ia pē ʻoku ou fiefia naʻa ku kau he lau. Neongo naʻa ku kau he toko tolu, ʻoku ou kau pē he maʻu pale. Pea ko ia, pea ʻoku ou toe lele ki Tonga ʻo fakafofongaʻi ʻa e Misi Tauʻolunga. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ou fiefia koeʻuhi kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai hoku fāmili ofi kae pehē ki heʻeku faʻē mo e tamai, Kalo mo Taufa mo e fānau tangata mo honau ngaahi hoa mo e fāmili hono kotoa pē, ʻikai ke u tuʻu he ʻaho ni ʻo ngali fefine ka koeʻuhi ko ʻenau tauhi mo ʻenau poupou ʻoku fai mai kiate au. Ko ia pē ʻoku ou fiefia he ʻaho ni. ʻIkai ke fuʻu fiefia ka fiefia feʻunga pē. Pea, ʻio, fakamālō atu kia Tēvita koeʻuhi ko ʻene faitā. Ka ʻoku toe pē, ʻio, Keletiola mo Tēvita ʻoku ou ʻoatu eni e fakamālō. ʻE ʻosi fakamālō ʻa Nuʻusila no. ʻOatu e fakamālō kia koe Tiola, Keletiola. Koeʻuhi ko e ngaahi teunga fakaʻofoʻofa naʻe fai. Pea pehē kia koe Tēvita, Kalosiʻi mo Sionelava mo e fānau hono kotoa. Pea ko e Pesi mo e fānau hono kotoa. Pea mo Taani, Tīmote mo Tonga, mo e hoa, mo e fanga mokopuna hono kotoa. Pea ʻoku ou tui ʻoku fiefia kotoa pē, ʻa e taha kotoa pē, ʻoku ou maheni mo ia mo e fāmili tonu ʻi he houa ko eni. Pea ko Taufa lahi eni ʻoku tangutu ko eni. Pea, ʻio. ʻIo, ko e tokotaha ko Sesimani ko e tokoua ia ʻa Katinia. Ron, I haven't finished yet. I know. What? Ko ia ko mautolu eni mau toe nofo atu ko eni. Ko Lusia ē mo Meleʻofa mo Molia ki falepeito. Ko Hola ʻoku toki tuʻu atu ko eni. Ko Taufa eni, Taufa eni ʻoku tangutu ko eni. Pea ko Sesimani.